Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba au kama qala. Yang kita hormati seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam, yang saya muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid. Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, pertama dan selamanya kita merafa'kan, kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya salawat dan salam tidak lupa ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di atas jerih payah usaha keras baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dalam memikul amanah ataupun mengemban amanah yang ditaklifkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, yaitu menyampaikan Islam ataupun dakwah Islamiah. Maka alhamdulillah sampai dakwah kepada kita yang dengannya kita menjadi seorang muslim dan dengannya juga kita menjadi seorang yang beriman. Dan alhamdulillah dengan keimanan dan Islam, maknanya dengan kita mengetahui panduan-panduan, pimpinan, bimbingan serta aturan-aturan di dalam agama kita, maka alhamdulillah kita dapat hidup dalam keadaan yang senang, selesa, harmoni, selamat, tentram dan sebagainya. Bayangkanlah seandainya kita tidak mengetahui, kita tidak memahami, dan seterusnya kita tidak berpegang dengan ajaran ataupun aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun yang telah diatur oleh agama kita, kita pasti akan berpegang ataupun berpandu kepada satu undang-undang, satu peraturan yang kelihatan pada zahirnya mungkin baik, tetapi ianya tidak dapat lari daripada kesilapan, kesalahan serta kekurangan. Tetapi apabila kita berpegang dengan Islam, walaupun kadang-kadang berat untuk kita berpegang dengannya untuk melaksanakan tuntutan ataupun arahannya, tetapi percayalah pasti ada hikmah, pasti ada kebaikan yang akan kita perolehi dengan kita berpegang, dengan kita mengamalkan ajaran Islam
sama ada kebaikan itu dapat kita perolehi di dunia ini ataupun dapat kita peroleh di akhirat kelak, ataupun kedua-duanya sekali. Justru itulah kita amat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan Islam yang telah Ia karuniakan kepada kita. Dan seperti yang saya selalu sebut, seyogianya apabila kita tahu dan faham kita telah memperoleh pelbagai nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, sama ada yang kecil, yang sederhana, yang besar, kita mesti bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya kita menterjemahkan rata bersyukur yang ada dalam hati kita dalam bentuk kita melakukan amal-amal soleh, amal-amal ibadah, ataupun kembali mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Justru kita tidak lupa berdoa. Mudah-mudahan Allah terus memberi hidayahnya kepada kita, memberi panduannya kepada kita, memberi bimbingannya kepada kita, dan memberi kekuatan kepada kita, dan seterusnya memberi peluang dan ruang kepada kita dalam kehidupan ini untuk membuktikan bahawa kita ini memang benar-benar hamba Allah dengan kita melakukan amal-amal soleh, amal-amal ibadah yang sepatutnya kita lakukan semasa hidup di dunia ini. Muslimin, muslimat rahimakumullah, kita masih lagi membicarakan tajuk janji Allah di dalam Al-Quran, yang pada pertemuan yang lepas mungkin dua janji dah kita tahu. Yang pertama, la in syakartum, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum. Seandainya kalian bersyukur, seandainya kalian benar-benar bersyukur, sesungguhnya aku benar-benar akan menambahkan lagi nikmatnya kepada kita. Yang kedua, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ud'uni astajib lakum. Mohonlah, mintalah, berdoalah kepadaku, insya-Allah aku akan memperkenankan permintaan, permohonan dan doa kalian. Baik. Dalam konteks berdoa ini, seperti yang saya sebutkan, proses berdoa adalah upaya kita berdialog, upaya kita bermunajat, upaya kita sebenarnya di masa-masa tertentu kita berkhalwah ataupun bersendirian, merayu, merintih, meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala hajat dunia kita dan hajat akhirat kita, ataupun kedua-dua, hajat dunia dan hajat akhirat. Sepatutnya itulah yang kita lakukan seandainya kita mengaku seorang hamba Allah, yaitu kita tidak bersikap sombong, yaitu dengan tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal kita mengalami pelbagai perkara yang menyusahkan, perkara yang menyulitkan di dalam kehidupan kita. Jadi apabila kita mengalami bertemu dengan pelbagai keadaan yang kita merasa tidak selesa, merasa tidak nyaman, merasa tidak selamat, padahal kita mengaku sebagai hamba Allah tapi kita tidak pergi kepada Tuhan kita, maka di situ ada ciri-ciri sombongnya kita, yaitu tidak mahu pergi, tidak mahu mengadu, tidak mahu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, padahal Allah telah berjanji di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ud'uni astajib lakum. Mintalah, mohonlah, berdoalah kepadaku, aku akan memperkenankan permintaan, permohonan dan doa kalian. Baik. Tak selesa. Dalam konteks kita memohon, sekadar nak mengulangi, kita diajar apakah perkara-perkara yang patut kita pohon, patut kita minta, patut kita berdoa, yaitu keselamatan di dunia dan di akhirat, kebahagiaan di dunia dan di akhirat, kesenangan di dunia dan di akhirat, kejayaan di dunia dan di akhirat. Maknanya kita hidup di dunia ini dan akan transfer, akan berpindah ke alam akhirat. Di dunia ini dengan pelbagai cerita, dan di akhirat
kita akan berhadapan dengan pelbagai cerita dan peristiwa besar yang sebahagiannya digambarkan kita akan mengalami kesulitan, kesusahan dan kepayahan di alam akhirat, depend on apa yang kita buat di dunia tu. Kalau kita buat, ataupun ulama selalu menyebut ad-dunya mazra'atul akhirah. Ad-dunya mazra'atul akhirah maksudnya dunia ini adalah ladang kepada kehidupan akhirat. Apa yang kita tanam di dunia, itulah yang akan kita tuai di akhirat. Apa yang kita tanam di dunia, itu yang kita bakal tuai di akhirat. Bahkan apa yang kita tanam di dunia tu kadang-kadang kita tuai juga sebahagiannya di akhirat. Mengapa? Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang saya selalu baca, tuan-tuan selalu dengar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Dalam bermaksud macam itulah. Setiap yang berjiwa pasti akan bertemu dengan kematian. Setiap yang hidup pasti akan mati. Fa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Sesungguhnya kamu akan disempurnakan balasan kamu di hari kiamat. Maknanya di dunia tu kita akan dibalas juga. Sikit. Nok bagus di pola kita, di dunia pun kita dapat juga. Nok jahit di pola kita pun di dunia pun akan dapat juga. Tetapi penyempurnaan nok bagus, nok jahit di akhirat. Di akhirat kita akan disempurnakan. Nok bagus kita pula di dunia balasan kebaikan full. Bukannya full lagi, berlipat ganda yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan. Ia janji Allah. Demikian juga panggil Pak Maon kita di dunia tu, Sarip Dol gangster penambang pun diberi juga di dunia tu. Kemudian diberi berganda-ganda di akhirat. Yang nama kita sebagai manusia tu dalam satu hadis dhaif, satu hadis dhaif menyebut kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun, yang bermaksud setiap anak Adam adalah sang pendosa, dan setiap mereka yang berdosa dan sebaik-baik mereka yang berdosa adalah mereka yang mahu bertaubat. Ni ada nemu kita si berdosa, buka buku 35 semenjak balik, pelik-pelik, ong sira ong telau. Zau sira zau telau, dolok-dolok lah. Sen sira sen telau. Sen surau sinakau. Ada olah-olahan. Kita waktu kanak-kanak dikira lah start balik ya. Start balik dikira olahan kita. Terus melekat, terus meter amal soleh kita bergerak, terus meter amal nak buruk pun bergerak. Baik. Pergi ke siar lagi dek. InsyaAllah kita akan mendapat kedua-dua balasannya di dunia tu ataupun di akhirat nanti. Di dunia tu sikit je Allah beri balasan, di akhirat akan diberi full. Baik. Dalam konteks berdoa tu banyak sekali doa-doa yang telah kita tahu. Banyak sekali doa-doa yang telah kita hafal. Banyak sekali doa-doa yang telah kita amalkan dalam kehidupan kita. Tetapi dalam kita beramal, saya selalu menyebut kuantiti penting. Kuantiti penting, tetapi yang lebih penting adalah kualiti sesuatu amal itu. Jadi dalam kita berdoa pun kita diajar di dalam Islam apakah bentuk-bentuk doa yang sepatutnya kita utamakan. Walaupun kita disuruh secara pribadi untuk memohon hajat ataupun keperluan pribadi kita, tetapi kita diajar, ada garis panduan. Apakah bentuk doa, apakah doa yang perlu kita mohon, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Seutama-utama doa adalah doa yang disebut di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Doa di dalam Al-Quran dan di dalam Al-Hadis itu sepatutnya kita amalkan. Kemudian doa-doa yang diajar oleh para ulama,
para guru, para asatidah, ustaz-ustaz, mak bapak kita dan orang-orang yang baik. Siksalah kita ngutip doa-doa daripada siapa pun. Yang penting doa yang siksalah, yang penting doa yang membawa kebaikan, yang penting doa yang membawa ataupun memberi manfaat kepada kita yang memohon, yang meminta ataupun berdoa. Mintalah. Sekira dalam bahasa apa, sekira masa mintalah. Sekira. Cuma dalam sembahyangnya jangan pandai-pandai lah. Ya Allah ya Tuhanku, dalam sembahyang doa kunut. Seorang kau bukan tahu kau ya kau selalu-lalu. Janganlah macam ya. Jom gelak mun sembahyang sendiri dengar suara malaikat, nah masalah nau ya. Ujung-ujung kita. Takkan aku rasa aku seorang diri sembahyang tadi ada bunyi nah masalah nau. Lalu jawab kau ya. Janganlah dalam sembahyang berdoa dalam bahasa lain selain dari bahasa Arab. Kita langgar contoh-contoh contoh-contoh doa. Contoh-contoh doa yang kita mungkin boleh amalkan. Banyak sebenarnya contoh-contoh doa. Di antara doa yang boleh kita beramal dengannya, saya bawa langgar tadi ada banyak doa. Doa. Nampak gelap tulisan kecil Di antara doa yang amat digalakkan untuk kita membaca adalah doa keampunan untuk diri kita pun. Doa keampunan untuk kedua ibu bapa dan doa untuk keampunan orang lain. Di pertemuan yang lepas saya pernah madahnak kita kena smart dalam berdoa. Kita kena bijak dalam berdoa. Apa maksudnya? Bila kita berdoa, banyak benda yang mesti kita dapat. Contohnya, dalam satu hadis, Nabi menyebut al-istighfaru lil mu'minina wal mu'minat hasanat. Memohon keampunan bagi seorang laki-laki yang beriman dan seorang perempuan yang beriman ditulis satu kebaikan untuknya. Ditulis satu kebaikan untuknya. Kelak kita mendetailkan doa keampunan diri pun, doa keampunan untuk ibu bapa dan doa keampunan untuk orang Islam. Baik. Di dalam satu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat kataballahu lahu bikulli mu'minina wal mu'minat hasanat." Saya ulangi, man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat kataballahu lahu bikulli mu'minin wal mu'minat hasanat. Maksudnya barang siapa yang memohon keampunan bagi seorang laki-laki yang beriman dan seorang perempuan yang beriman akan ditulis baginya, bagi tiap seorang laki-laki yang beriman dan setiap perempuan yang beriman, satu kebaikan. Tuan-tuan, dalam masjid tu apa orang kita campur ada 30 orang. Kita berdoa, Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Seorang kata Nabi, seorang yang kita doakan akan ditulis bagi kita satu kebaikan. Bayangkan berapa bilion umat Islam daripada dulu sampai kini tu. Berapa bilion. Kita sih maukah pahala-pahala free macam ya? Bukan perlu mula kita kerja. Bukan perlu buat surat permohonan. Bukan perlu warming up. Kita disuruh untuk berdoa. Pertama, bila kita berdoa, ibadah kita mendapat pahala.
Okey, satu. Yang kedua, bila kita berdoa, doa kita akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan smartnya, bijaknya mungkin kita berdoa macam ya, kita mendapat kebaikan-kebaikan seorang laki-laki yang beriman, seorang perempuan yang beriman, satu kebaikan. Saya ulangi, berapa bilion dalam hidup kita tu. Udahlah kita tahajud malas. Udahlah duha malas. Udahlah bersedekah 5 bulan yang ngenang sedekah 50 kita. Tu Nabi mengajar amalan yang mudah, berdoa mendapat pahala, berdoa akan dimakbulkan, berdoa mendapat kebaikan yang berbilion-bilion. Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah ya Tuhanku. Berat timbangan amal soleh kita. Kenapa? Nak baik, nak bagus, nak kebajikan kita banyak. Baru sikit doa aja ya. Baru sikit doa aja. Jadi mun tuan-tuan ada kelapangan masa, tetapi sepatutnya bukan kelapangan masa. Kita yang melapangkan masa kita untuk berdoa. Carilah masa-masa kita datang awal kah. Simple aja, sampai seminit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Selalu kali dah kita berdoa. Kirimkah rahang kita berdoa? Tapi Allah beri pahala, Allah beri kebaikan dengan kita. Saya ulangi, nak nunggu kita tahajud bila? Bangun tengah malam. Nak nunggu kita duha bila? Lambat cerita kita nak bangun tengah malam. Tapi manfaatkan peluang dan ruang serta kesempatan yang Allah beri itu untuk berdoa. Doa. Paling simple ya. Mungkin kita percaya dengan Nabi, percaya dengan siapa? Nak percaya dengan kata-kata Yasin dan tinggallah tentu ayah. Siapa lagi nak percaya? Bila Nabi menajamnya. Jadi coba kita beramalkan dengannya. Saya ulangi supaya kita ingat lagi Amal ibadah dalam Islam ada 3. Sentiasa saya ingat Yang pertama, modalnya besar, pelaksanaannya susah. Yang kedua, modalnya kecil, pelaksanaannya susah. Yang ketiga, modalnya kecil, pelaksanaannya senang. Yang nombor 3 tadi, doa. Doa. Kita pertama, bila kita berdoa mendapat pahala. Yang kedua, bila kita berdoa, kita akan dikabulkan doa kita. Yang ketiga, kita akan mendapat kebaikan. Masya Allah. Sebab ya saya selalu ulang cerita tu. Di akhirat kelak ada seorang laki-laki. Nya mewakili kelompok manusia lah. Ada seorang laki-laki setelah dia berdiri depan malaikat, ditolak campur, ditimbang, diadili, yang madanya, oh, kau tu masuk surga. Nya pun terkejut. Biar betul. Nya rasanya bukan siapa-siapa. Pengusi suruh bukan, imam bukan, EJK bukan, nya orang biasa-biasa saja. Tetapi terkejut jangan bila amal-amal solehnya simple aja, doa-doa ya Allah lipat gandakan pahala kebaikannya. Nya terkejut. Nya mendapat balasan yang begitu hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena itu janji Allah Subhanahu wa taala, Allah melipat gandakan balasan kebaikan. Jadi saya ulangi, rugi dan rugi. Kalau kita ada mulut, lidah lagi okey, akal lagi okey, sihat tubuh badan, merebut untuk melakukan amal soleh melalui ibadah yang nombor 3 tadi. Modalnya kecil, pelaksanaannya besar. Okey. Seterusnya doa yang nombor 2. Nak baca sikit Doa memohon ampunan untuk orang tua. Rabbana ighfirli wa li walidayya walil mu'minina yaumal yaqumul hisab. Itu bentuk-bentuk doa-doa lain Kita gunakan doa yang mudah. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tapi dalam hadis ni
dalam hadis, bukan hadis ni, ini ayat yang saya baca, Rabbana ighfirli wali walidayya walil mu'minina yaumal yaqumul hisab, adalah daripada surah Ibrahim ayat yang ke-41. Maknanya tadi di dalam hadis ada disebut, ada dinyatakan doa keutamaan doa untuk kedua ibu bapa dan untuk orang Islam sama ada laki-laki dan perempuan. Dan di dalam Al-Quran doanya secara umum untuk diri sendiri, untuk kedua ibu bapa, dan seterusnya disebutkan di sini untuk orang-orang yang beriman. Okey, satu lagi doa yang nak saya kongsikan banyak sebenarnya. Apabila kita berada di dalam bulan Ramadan, kita selalu membaca ataupun mendengar Bilal membaca satu doa, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Okey. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Tuhan yang Maha Pemaaf. Engkau mencintai kemaafan, ataupun Engkau mencintai orang yang memohon kemaafan. Fa'fu anna, maka maafkanlah kami. Doa itu very special sebenarnya. Kadang-kadang berpuluh-puluh tahun, dah 60 tahun kita dengar doa tu, si faham maksud, bukan erti, maksud. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Okey, apa yang special doa tu? Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemaaf, tuhibbul afwa, Engkau mencintai kemaafan, Engkau mencintai orang yang memohon kemaafan. Fa'fu anna, maka maafkanlah kami. Kenapa dia tidak menggunakan perkataan ampun, Tuhan Maha Pengampun, tetapi menggunakan perkataan Allah Maha Pemaaf? Mengapa tidak disebut ya Allah Tuhan Maha Pengampun, tetapi di sini disebut Allahumma innaka afuwun, ya Allah sesungguhnya Engkau Tuhan yang Maha Pemaaf. Apa beza maaf dengan ampun? Ada yang tahu, ada yang si tahu, ada yang ingat, ada yang lupa. Apabila beza di antara mengampun dan memaaf. Bila seseorang memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah ya Tuhanku, aku memohon ampun kepadamu ya Allah di atas segala dosa dan kesalahan aku lakukan. Allah pun ampunnya. Tetapi Allah sekadar mengampunkannya, tetapi kesalahan dan dosanya masih ada dalam catatan malaikat. Kesalahan dan dosa yang dilakukan masih dicatat oleh malaikat. Dan silap-silap kita ditayang. Kita kena audit, udah bergegar-gegar kita. Sebab ya saya madah, handphone kita kena geledah bini, gelabah kita. Baru handphone kena geledah bini handphone udah kita gelabah. Apalagi catatan amal, buku catatan amal kita digeledah oleh malaikat. Si nervous kita. Sebab pun handphone digeledah bini, mungkin sempat kita delete nak pelik-pelik ya. Maklumlah kadang-kadang sebagian kita tu mengadakan hubungan diplomatik dengan tidak planet-planet lain. Bila dia mengada hubungan diplomatik, kadang-kadang si sempat nak delete. Ataupun si sempat, si perasan ada mesej masuk. Okey, di dunia tu sempat delete, tetapi catatan malaikat, buku catatan amal yang ada di sisi malaikatnya si ada delete dah. Tetapi apabila kita memohon doa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah Tuhan yang Maha Pemaaf, Tuhan yang mencintai kemaafan, maka maafkan dosa kami. Allah bukan sekadar maafkan kita, tapi nak pemaafan kita, nak sarip dol kita, nak gangster penambangan kita, nak kartel kita, nak itu ni, semua dipadam oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan padam. Di akhirat kelak ada beberapa jenis golongan manusia yang dimaafkan Allah, yang diampunkan Allah pun ada banyak golongan.
Secara kasarnya dua golongan dimaafkan, diampunkan oleh Allah. Yang pertama dimaafkan, Allah ampunkannya di akhirat. Tetapi sebelum diampunkan, terguguk kulit muka tu, nangga malu, ditayang semua. Waktu kau sekolah menengah dulu, ong sirah ong telau, sagah sirah sagah telau, zau sirah sagah telau, tabung masjid tabung, tamak kau. Dia keluar semua, contoh sikit-sikit. Waktu kita lagi jangan kata lagi bujang, udah bini pun pergi pasar, ya Rabbi jangan lalu keluar semuanya. Baru nak di mata dikeluar, nak di mulut dikeluar, nak di telinga dikeluar, nak di palak dikeluar, nak di hati dikeluar, tangan nak bola dikeluar. Tetapi Allah ampun, ada aja peluang masuk surga lah. Tetapi sibuk lain, bayangkan kami kita disuruh untuk tiba-tiba ditayang, nak berolah kita, pakai sah, pakai. Muka bukan main lagi, macam malaikat, pakai. Pecah rahsianya. Ya baru di dunia. Baru di dunia. Tetapi bila kita mengamalkan doa ni, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ataupun fa'fu anna, sambung an walidina wa jamil muslimin wa muslimat. Ya Allah ya Tuhanku, Tuhan yang Maha Pemaaf, Tuhan yang mencintai kemaafan, ataupun Tuhan yang mencintai orang yang memohon kemaafan, fa'fu anna, maafkanlah kami. Bila kita minta doa ya minta maaf, Allah akan ampunkan kita, Allah akan maafkan kita. Semua nok jahit kita dipadam, dipadam. Jadi rahsia antara kita dengan Allah saja yang tahu. Kita si malu di akhirat. Sebab ialah saya selalu berdoa juga, ya Allah ya Tuhanku, tutupkanlah aibku di dunia ini ya Allah, tutupkanlah aibku di akhirat ya Allah. Kita tok gauk, aduh ya Allah ya Tuhanku. Sebab ya saya selalu madah, kena muka kita ada disuruh, kena muka kita ada di pejabat, kena kenduri kendaraan ada muka kita, kena di sias itu muka kita ada, kena kita confident, yakin kita bergaul dengan orang. Sebab Allah tutup aib kita. Mun Allah buka aib kita, berani berkaup. Si berani. Lu kau pandai kau berkaup Allah sayang kita tuan-tuan. Allah tutup aib kita. Beri peluang apa? Beri peluang kita untuk berubah, beri peluang untuk bertaubat. Mun dibuka, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku. Sebabnya saya ngulang. Saya berpeluang untuk bercakap di penjara pusat koreksional di Batu 11 atau 12. Seminggu sekali. Saya bertemu dengan sebagian penghuni di dalam lah. Simple question. Kena sidak yang di dalam, apa nak kita masih di luar? Kena kita di luar sebab apa adanya di dalam? Check in. Sebab satu perkataan aja. Kantoi. Kantoi. Mun si kantoi, mun kita tok kantoi, berjemaah kita dalam nun. Satu, kantoi. Yang kedua, saya madah, sidak dalam nun bagus. Kita tok di luar tok belum pasti. Sebab apa? Tidak dalam nun, bila yang masuk dalam nun, Allah suruh stop berolah. Kita di luar tu pergi pasar malam, mata kena skena. Pergi mall, mata kena. Pergi vale, mata kena nangga. Ya, buat cerita mata. Mulut lagi. Mun mata nangga, stop di mata saya kata. Tok komen. Jadi, bila di luar, di dalam nun, bukan langsung saya ada dosa, ada. Tetapi di dalam nun, Allah beri peluang nanya, relax. Seperti yang tuan-tuan tidak maklum, bila kita cerita pasal nok jahit negara kita tu, minat macam. Rasuahnya, pecah amanahnya, salah guna kuasanya. Mun dibuka semua, saya cukup kali dalam nun. Ya pun ceritanya cerita ikan bilis banyak dalam nun. Ikan bilis.
dak tenggiri batang, parik nerimo si ada, ikan paus dia bercerita lagi lah. Ya baru ikan bilis tak bubuk dalam nun. Nak besar-besar ya. Mudah-mudahan bertobat jajak. Mudah-mudahan sempat bertaubat. Saya ulangi, coba amalkan walaupun doa ya, sebenarnya doa ya, Allahumma innaka afuwun. Walaupun doa ya ditanya oleh Ummul Mukminin Aisyah. Aisyah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tu cerita malam Ramadan lah. Mun dalam bahasa kita, mun aku bertemu dengan Lailatul Qadar ya Allah, ya Rasulullah, apa yang aku perlu buat?" Nabi madah, kau baca doa tu. Kita bacalah doa tu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemaaf, Tuhan yang mencintai kemaafan, ataupun Tuhan yang mencintai orang memohon maaf, maka maafkanlah segala dosaku. Saya ulangi, kalau Allah mengampunkan dosa kita, nya sekadar mengampun. Tapi catatan dosa masih ada. Tapi bila Allah memaafkan kita, kita diampun, dimaaf, burn, semua di erase, semua di delete. Orang lain cik tahu antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala aja. Saya ulangi, di dunia tu pun kita simok, jahit kita simok. Simok nak jahit kita ditahu di dunia tu. Apatah lagi di akhirat langsung si dapat escape. Daripada kecil sampai besar, kesalahan akan dipamerkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali mereka yang dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai penutup, ingat dua benda. Pertama, doa minta ampun. Bila minta ampun, pertama kita mendapat pahala kerana berdoa. Yang kedua, kita akan mendapat jawapan berbentuk dimakbulkan doa kita. Yang ketiga, kita akan diberi kebaikan. Seorang satu kebaikan. Kalau berbilion-bilion lah kebaikan yang kita dapat. Kemudian kita lazimkan diri kita untuk minta doa yang kedua. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Wallahu alam. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang silap, yang salah, yang tidak jelas, yang tergantung adalah kelemahan saya sendiri. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.